Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang channel in lunglawm in kan i don hna. October na 20 zanlei thawng chimnak cu kan on ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Sakan ah ralhrang motor thluan bomb puah hnawh a tong i minung 42 an thi. Ophu palik sakhan zong kah a tong ve i ralhrang lei in minung panga an thi ve. Innsing thonginn puahkehnak kong he pehtlai in NUG cozah nih cathanh a chuah. Yima pinah sac ralhrang pawl nih vanlawng le vawlei lei in kahdohnak an tuah ruangah naupawi liomi nu pakhat i tel in minung pathum an thi. Hlan peng ah Khonla in inn ah a rak tlung tami sac ralbawi Aung Ku Min, a farnu le a farnu vapa Buji Min Sui hna cu kah thah an tong. Pungnacun khua i electric sung ah rian a ṭuanmi pakhat cu tangka ningcang loin hman hnuah a zaam timi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan luh hlan ah kan YouTube te zong subscribe na kan tuahpiak rih lo a si ahcun subscribe te zong rak kan tuahpiak ve dingin kan i nawl hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Sakan ah ralhrang motor thluan bomb puah hnawh a tong i minung 42 an thi. Ophu palik sakhan zong kah a tong ve i ralhrang minung panga an thi ve. Sakan ramṭhen chung i ralhrang motor pahnih hna cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih bomb in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung 40 nak tlawm lo an thi tiah Nisi Mechiam phu i rianngeitu nih Hiangkung Khatit Media ah a chim. October na 18 ah Sakan peng Ungtaw le Satawng khua karlak ah rallam a sialmi ralhrang motor pahnih hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih hmun thum ah i ṭhen in bomb kan puah hnawh hna hi a si. A hmai cemmi a rami ralhrang motor bomb kan puah hnawh i a dir. A dir khawh in ralhrang pawl cu motor lengah an van chuah ah bomb kan puah hnawh ṭhan hna caah hi bantuk in a thimi an tamnak hi a si. Cu hnuah An hnu in a van ra vemi ralhrang motor zong PDF ṭangṭi phufonh hna nih bomb in kan puah hnawh ṭhan ve hna tiah an langhter. Cutin bomb puah hnawhnak ruangah hin ralhrang lei in minung 40 hrawng an thi tiah kanmah ruahdomhmi a si i a chunglei thawngpang theih ning ahcun 42 an thi tiah thawng theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pakhu ramṭhen Tayawati Khayan Ophu peng Winke khua ah ummi ralhrang kuttang palik sakhan cu Tayawati PDF hna nih tuni October na 20 zinglei sang ah khan luhhnawh in an kah hna caah ralhrang lei in minung panga an thi tiah thawng theih a si. Tayawati Khayan Battalion 3802 Takhwai pali nih tuzing suimilam pahnih hrawngah 40 mama bomb in an puah hnawh hna lengah hriamhme in an kah hna hi a si. Kaphnih karlak ah hin minute 17 tluk kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah PDF lei in hliamtuarmi um loin hnu ah ṭha tein an kir kho tiah theih a si. Innsing thawnginn puahkehnak kong he pehtlai in NUG cozah nih cathanh a chuah. 2022 October na 19, zinglei suimilam 9 le minute 40 ah Innsing thawnginn ah puahkehnak vui hnih a chuah khawh in meithal kahnak zong a chuak. Cutin a can ruangah ralhrang zung rian ṭuan hna i tel in tualchungmi a tlawm bik minung panga zong an thi tiah thawng theih a si. Cu ni ah ramkhel kongah hramhram in tlaih a tongmi biaceih piak ding ni le thongthla pawl ton a ngah ni caan a si caah ramkhel kongah thong a tlami hna ton dingin a rami mipi hna zong a thimi an um tiah theih a si. Hi bantuk in puahkehnak a chuakmi hna cu ṭha tein dothlatnak kan tuah cuahmah lio a si tiah NUG cozah nih cun a langhter. NUG cozah runvennak zung nih ralhrang hna nih hramhram in mipi an namneh ruangah ralhrang kut in kilven dingah mipi humhimnak phu cu kan dirhmi a si bantukin NUG chungtel ralkap hna nih zulh dingmi zulhphung zong ṭha tein kan siam. Cu hna cu ralhrang hna hi aa pehtlaimi le ralhrang nih a tuah cuahmahmi pawl hna cu riamhma a kaltermi thil hna cu hrawh ding le doh ding ti a si. Tualchungmi mipi khawndinnak umnak hnga lo ṭha tein tawlrel ding ti hna hi an i tel. Tualchung hriamtlai phu hna zongah zulhphung kan siami ṭha tein a zul lomi cu fakpi in dantatnak zong kan tuah cuahmah hna i hi hnu hmailei zongah tualchung mipi harnak a pemi le thih le loh tiangin a chuahtermi hna cu zei bantuk minung an si zongah zei bantuk phu an si zongah phungning tein dantatnak kan tuah lai tiah NUG cozah nih cun a thawng a thanh hi a si. Pungna Cun khua i electric zungah rian a ṭuanmi pakhat cu tangka ningcang loin hman hnuah a zaam. Yakha ramkulh Pungna Cun peng i electric zungah rian a ṭuanmi pakhat cu October ni 19 ni ah peng electric tangka ting 300 renglo cu ningcang loin hman hnuah a zaam tiah electric zung i rianṭuanmi pakhat nih cun a chim nain hi kong he pehtlai in thawngfiang taktak tu cu theih khawh a si rih lo. Mah thil a cangmi kong he pehtlai in electric manager i tel in pu a tongmi chungkhar hna cu pengkomh electric zung nih biahalnak an ngei hna tiah theih a si. Myan peng ah kholh lai in inn ah caan karlak a rak tlung tami sac ralbawi Aung Ku Min, a farnu le a farnu vapa Buci Min Sui hna cu kahthah an tong. Yangon ramṭhen Hlan peng Tiri Myang 13 sangah tuzing ah inn ah caan karlak a rak tlung tami sac ralbawi Aung Ku Min, a farnu Yatana U le a farnu vapa a simi Buji Suimi minung pathum hna cu kahthah an tong tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. October na 20 zinglei suimilam 9 le minute 30 hrawngah Hlan peng Tiri Mian number 13 sang Bahu lam le Pawngsi lam aa tonnak Tiri Hmatan pawngah Khunla in caan karlak inn ah a rak tlung tami sac ralbawi Aung Ku Min, a farnu le a farnu vapa an zapi in minung pathum hna cu kahthah an ton hi a si tiah theih a si. Hi bantuk in a kaptu hna hi zei bantuk phu an si ti cu fiang in theih khawh a si rih lo. Mah bantuk in kahthah an tonnak kong he pehtlai in sac ralhrang pawl nih cun Bahu lam le Hlan peng i ummi lam pawl hna cu phi in chekhlainak an tuah pinah mipi cheukhat pawl hna zong an tuk an velh hna tiah theih a si. Yima pinah sac ralhrang pawl nih vanlawng le vawlei lei in kahdohnak an tuah ruangah nau a pawimi nu pakhat i tel in tualchungmi minung pathum nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Yimapin peng ah nizan October ni 19 zinglei suimilam 11 hrawngah Yimapin le Palaya ummi khua pawl hna cu Mungyua ah a ummi sac pawl nih raltuknak vanlawng hmangin an rak kah hi a si. Hi bantukin an kah ruangah hin nau a ngei deng cangmi nu pakhat i tel in tualchungmi minung pathum hna cu an thih hi a si. Hi nakin a thimi hi a taktak ahcun an tam deuh kho men tiah Myohyama mipi vengtu ralkap pawl hna nih cun cathanh an chuah. A thimi ah hin kum 30 tluk a si cangmi, thlaruk a si cangmi nau a pawimi pakhat, kum 60 leng a si cangmi Pia-u khuami nu pakhat zong an i tel tiah theih a si. Raltuknak vanlawng pali in an rak ra. Mah pali chungah hin pahnih nih hin sac ralkap pawl hriamnam hna le eidin tirawl pawl cu a chanh hna i a dang pahnih tu hna nih hin cun kahdohnak a tuah tiah theih a si. Ralhrang hna nih cun Pia-u khua i ralzaam hna cu an tlaih hna hnuah an kutdong hrolh pawl, an sui pawl le an phone pawl cu an lakpiak hna. Phone an lakpiakmi hna hi songkhoi a khat deng tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah Yinmapin le Pale i tualchungmi 200 hrawng hna cu tlaih an tong i a cheu hna cu an rak thlah ṭhan hna nain a tam deuh tu cu ralphaw caah an kalpi hna tiah Myauk-Yama PDF hna nih cun an chim. Ralhrang thazaang 150 tluk cu ke in rallam an sial i Yimpawngṭan khua ah hmunhma an khuar caah mipi hna nih ralhrang hna hi aa hlatnak hmun ah um ding in thawngthanhnak zong an tuah chih. Hitin ralhrang hna rallam an sial ruangah hin Pale khua le Himapin khua i tualchungmi mipi hna cu ralzaam dirhmun in an um. A luancia August ni 11 lio zongah khan Yimbong ṭan tal in a pawngkam khua hna cu ralhrang rual nih hin vanlei in an kah caah tualchungmi minung 20 leng hna cu nunnak a rak liam tiah theih a si. Ṭansi peng ah kahdohnak a chuak. Sac ralhrang pawl nih mipi inn pawl hna cu an khangh ruangah mipi inn innli zong a ciam. Sagaing ramṭhen Ṭansi peng ah nazan October na 19 ni ah Tipi Ce khua hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Ralhrang thazaang zakhat hrawng a simi sac ralhrang pawl cu Tipi khua ah hin zankhat an riak i October na 19 zinglei sang ah an chuak. Hi bantuk in an chuah lai ah hin mipi inn innli hna cu an khangh ta tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Mipi inn pawl hna hi an khangh lawng si loin caw khat zong sac ralhrang pawl nih cun an thah i an ei. Sac ralhrang pawl hna cu rallam hmunhnih ah i ṭhen in an kal tiah theih a si. Mah sac ralhrang pawl cu sakhan sikan ah hrambunh in ummi ṭanmah 33 kuttang rianṭuantu Khahmaya 368 an si i mah pawl lawng zong si loin Maka hrawnghrang i ummi Pyisawṭhi phu pawl zong an i tel tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim chih. Mah hnuah Tipi khua i mipi inn pawl hna cu an khangh hnuah zanlei suimilam 12 hrawngah hin Kankalekung khua lei ah sac ralhrang pawl hna cu an chuak i tualchung mipi vengtu ralkap hna he hin kahdohnak a chuak tiah Ṭansi PDF chungtel pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang lei in aa hliamkhuaimi an tam ngaingai lai tiah zumh a si. Kanmah lei tu in cun aa hliamkhuaimi um loin hnu ah ṭha tein kan kir kho. Hi bantuk in kahdohnak ah hin Ṭansi PDF Battalion paruk le Ṭeihim pasarih hna an si i sac ralhrang lei in hin minung pariat an thi i hliam a tuarmi zong an tam tiah theih a si. Mah lawng si lo hin Ṭansi peng Kanṭhu Mahce palik sakhan cu zanlei suimilam 2 hrawngah hin tualchung ṭangṭi phufat hna nih hin hriamnam ngan in an kah caah hin palik minung pathum an thi i sakhan hmu cu hliam a tuar tiah theih a si. Ṭansi peng ah hin October ni 16 ni zongah khan Waya Nge timi khua a hnulei i ummi Mutawng hlai pawngah Tualchung mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin APK bom in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in a thimi an tam tiah theih a si. Myan peng i ummi Suibungta khuami tualchungmi minung pakhat cu sac ralhrang pawl nih an kah thah. Sagaing ramṭhen Myan peng Suibuta khua ah nazan October ni 19 ni Zinglei tuan taktak ah khan sac ralhrang pawl cu rallam sial in an lut i tualchungmi minung pakhat cu an kah thah tiah theih a si. Myan peng Chauhsri sakhan ah hrambunh in ummi sac ralhrang pawl cu zinglei suimilam 5 hrawngah rallam sial in an rak ra. Khua i ummi mipi inn pawl hna cu mei in an khangh pinah tualchungmi kum 40 le kum 5 a si cangmi Ku Min U cu sac ralhrang pawl nih hin a kut ka hram ah an thah ta. Mah hnuah sac ralhrang pawl cu Suibuta khua ah hrambunh in an um i cu hnu tlawmpal ah cun Chauhsarik khua lei ah an kal i hi bantuk in an kal pah ah hin tualchung mipi vengtu ralkap pawl hna nih bomb in vui hnih tiang an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si. A luanciami September 16 ni zongah khan Myan peng Nanun Kuan khua i ummi sac ralhrang pawl hna cu hriamnam ngan le hriamnam hme hna in mipi lei ah an kah ruangah kum 70 a si cangmi tarnu pakhat zong a nunnak a rak liam tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu Marvel ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan.